Iti napalabas a lawas na ipatangatang iti PTV Cordillera ti Pammalawag ti NCIP iti pakasaknan nagiti umili iti Abra saknan iti mapangpanggep a panagminas iti upat a munisipyo. Kanayunan nga update iti beneg ti maseknan a minas kinalap ni Jessel Kate Lapisar. Iti baet dagiti alegasyon ken reklamo dagiti umili ti Abra maipapan iti maatap nga operasyon iti panagminas iti probinsya, nagpalawag ti Yamang Mineral Corporation kadagiti aktibidad ken proseso iti nasao a panggep. Impaganatgat ti Mining Corporation nga awan ti kaagpaysuan na ti sarita ang mangipatpatong palda iti panagminas iti probinsya. Inlawlawag damat asaan at tagikwa ti Mining Corporation dagiti maipadpadamag nga exploration equipment nga adda iti nagduduma a paset ti probinsya. No, there's absolutely no truth to this. We have Yamang Mineral Corporation has no mining or exploration activity that has been commenced by YMC within anywhere in Abra. And we're following due process according to the Philippine laws. Kinunana ang nasurok duha atawan paylaeng ti Mining Corporation idiay Abra. Manarimaan mo ti panang proseso da para iti free, prior, and informed consent iti NCIP anang rugipay idinapan atawan. Mapangpanggap mo ti community consultation da kadagiti komunidad ti Likwan Baay, Salapadan, Malibkong, ken Lakob. So to the community, to the people, we're abiding by the process. We've been engaging many facets and leaders of the community, including mayors, NCIP people, all of government official, and so that the process can be properly done and legally done, and then we can move forward as to the will of the people of Abra. Padaanan ti beneg ti Abra local government iti nasao nga isyu. Pinadas ti PTV Cordillera nga alaen ti komento ti Mines and Geosciences Bureau Cordillera ngem aging gaitaket awan pay ti mabalin nga agsungbat iti isyu. Gaputa suksukimatan da pay laeng dagiti dokumento ti nasao a mining firm. Jezreel Kate Lapisar para iti Pambansang TV iti Baro, Pilipinas.